Croeso i Pic Sion Harri. Na fe. Na fe? Wel, o'n i'n show fi, achos oedd Howard Emrys di gollen i pen o fyna. Mae'n iawn. Ti'n oed off? Stopio. Ei dre ato. Croeso i Pic Sion Harri! Carrie Jones, Miriam Isaac, Howard Emrys yw'r artistiaid wrth hon. Matthew Glyn yn cael yr amser. Job gore. Ti'n mynd o fyna i fyna, dwyt? Felly, yn cynulleidfa. Yn dyfalu fan hyn, mae munud ych chi'n y gyd. Ti'n artistig, Cario? Na, dwi'n anobeithiol amdani llun. Dwi'n maen. Ie? Ie, dwi wedi trosglwyddo'r gene yna i Miriam, mae pawb arall, ni'n allan sy'n ei dan ti ni. Dim fi, a dim Miriam. O, gys ti gyfnod o stwella, do? Ie, wel, nes i fynd heb... Ti'n gwneud yr un eithaf hon, dwyt? Blindfold. Oce, bydd yn haws nawr. Munud sydd â chi, gyfle i rein, dim siarad, dim geiriau. Carrie Jones, munud yn dechrau nawr. Oce? O, bendill llun os. Let's go. Agos iawn. Basketball. Cymraeg, please. Pêl basket. Yey, there we go. Wel, nes i stopio ar basketball, wedyn nes i ddim edrych ar y geiriau pêl basket. Ma' hwnna'n glo iawn. Dwy eiliad, so byddwn ni'n gweud 9 eiliad, .63. Da iawn. Dim yn gweud y cyfan. Miriam. Reit, Emyr. Oce. Munud i gyfleu hwnna. Mae amser di yn dechrau. Nawr. Da. Octopus! Wow! Y cyfle yma. Gwilym. Y cyfle yma. Y cyfle yma. Y cyfle yma erioed, sy'n ni'n gweud. 4.43 eiliad. Howard Emrys, pob lwc gyda hwn. Ie, Da iawn, a fi gatio nawr. Mae'n ychydig yn anoddach. Pwy sy'n rhaid y geiriau yma? Owain Gwynedd, reit te. Munud. Iawn. Ti'n oce dyna? Hwnna? Ie. Da enw fi gyda'n un arall. I wneud, dy wad yna? Munud, ti'n iawn? Ie. Munud yn dechrau nawr, please. Ei. Sgio. Gywir! Wow! Afal anarferol. Da iawn. Da iawn, ond Cywir fyna. ddim yn ddigon da. 8.56 eiliad. Sy'n dal yn gyflym, mae'n gyflym iawn. Da iawn. Da iawn. Miriam Isaac. Waw! Sgôr i gyrro. 4.43 eiliad. Record sy'n gweud a Pic Sion Harri. Hapus? Hapus iawn. Na fe te, ar y nodyn yna. Mwy o Pic Sion Harri wrthos nesaf.